Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Yah, dialah, nya gue gimana ono kabarnya ya? Udah makan apa belum? Malah punya penyakit emah. Takutnya emahnya kambuh doang, kagak dikasih makan sama desa pinjol. Toing harus tanggung jawab ini. Gue telepon Toing dulu dah. Halo Ing, lu lagi di mana? Lagi di rumah, Wer. Emang ada apaan, Wer? Buset ada bocah. Emang pikiran anak kagak. Ononya gue gimana, Ing? Belum lu tebus di pinjol. Iya, Wer, gue juga lagi mikirin ini. Mikirin buat depo ini. Gue kagak ada saldo sekali. Malah Zeus lagi gacor banget ini. Buset deh bocah, bener-bener kagak punya otak deh. Kayaknya gue agak dipikirin. Ya udah depoin gue dulu, Wer. Kali aja maksuin. Ntar duitnya buat nebusnya lu dia. Gigi kelinci. Gue di sini kayak kebakaran bibir. Mikirinnya gue. Lah lu masih mikirin slot aja. Bener-bener dah lu, Ing. Ya udah, Wer, besok gua ke rumah lu dia. Kita susun rencana buat nebusnya lu. Buset dah, dari kemarin rencana-rencana doang, tapi nya gua nggak ditebus-tebus. Udah lu mah tenang-tenang aja, Wer. Pokoknya beres dah. Ya udah, besok gua tungguin lu. Assalamualaikum, Nak Doer. Assalamualaikum, Nak Doer. Waalaikumsalam. Lah, nya, ini beneran nya kan? Lah iya, Wer, dikira sundal bolong kali. Alhamdulillah, nya pulang juga. Biar udah 3 harinya nggak dicebok-cebokin, nggak ada nya. Ya udah, mulai sekarang kita cebok. Tapi nya dikasih makan nggak di tempat pinjol? Nya betah di sono, Wer. Dikasih makan enak-enak, ada goreng garam, ikan asin, lalap pete, genjer, kangkung. Pokoknya makanan kesukaan nya dah. Terus kalau berak di WC duduk, tidur di spring bed. Nya juga diangkat jadi admin pinjol sekarang. Lah, enak banget nya. Terus ini mobil siapa nya? Mobilnya dong. Duit dari mana nya beli mobil? Duit dari pinjol lah, Wer. Kalau ada yang hutang 10 juta, nya tagih 20 juta. Lah, kayak rentenir ya. Dosanya. Yang penting cuan, Wer. Ya udah, yang penting nya balik. Ayo udah nya cebokin doer. Udah gatel banget ini. Ya udah, mulai sekarang kita cebok. Buset dah, mobil siapa ini? Parkir sembarangan banget. Wer, Doer, Wer. Ngapain? Ayo dah, kita selamatin nya lu dari pinjol. Gak usah, Ing. Nya gua udah pulang. Itu berkat doa gua, Wer. Semalam kan gua kagak tidur, Wer. Lu berdoa, Ing? Main slot, Wer, sampai pagi. Buset dah, mampus kali lu, Ing. Masih mikirin slot aja. Ngomong-ngomong, ini mobil siapa, Wer? Mobilnya gua, Ing, baru beli. Buset dah, hebat amat nya lu, bisa beli mobil, Wer. Iya dong, Ing, gue bangga sama nya gue, Ing. Kebetulan ini gue mau ke Alfamart, Wer, mau belanja beras. Terus ngapa, Ing? Gue mau minjem mobilnya lu dulu. Lah, ke Alfamart pakai mobil, biasanya jalan nyeker lu. Gue sekalian mejeng, Wer, sama kasir Alfamart. Lagian lu tega amat sama sahabat sejati. Masa gue gotong-gotong beras, Wer? Kan berat, Wer. Gue tanya nya gue dulu, Ing, boleh apa kagak? Udah pasti, Wer. Nya lu kan baik banget sama gue. Ya udah, gue tanyain dulu. Nih, Ing, kuncinya. Katanya gua jangan lama-lama ya, Ing. Soalnya mobilnya mau dipakai. Tenang aja, Wer. Gue bentaran doang. Lah, Wer, Toing lama amat ya. Lah, nggak tahu ya, Nyak. Tadi kata dia sih bentaran doang. Bel apa, Wer, bel? Iya, Nyak. Nomor yang Anda tuju sedang depo. Ya, agak aktif lagi nomornya, Nyak. Kita cari ayo, Wer. Perasaan Nyak nggak enak ini. Ayo, Nyak. Lah, Wer, itu kayak mobil Nyak. Lah, iya, Nyak. Kok ada di Pegadaian ya? Ayo kita samperin, Wer. Ayo, Nyak. Misi, Pak. Kok mobilnya saya ada di sini ya? Oh iya, tadi ada anak muda, jelek, hitam, buluk, giginya nongol. Dia gak di mobil ini. Kata dia butuh duit buat biaya kuliah. Yah, dalanya, Nyak. Kena tipu lagi kita sama toingnya. Waktunya kita depoy 100 juta di depan mata.